Amonit ta ave si atala ta thengdak lo. Tala ta thengdak aru ta luchok. Kali netum abang lo. Lang ke dam. Thang thik ke latum ke. Kanduli chumang lo det ke. Oh, ne chabi lo, klubuk lo. Oi, bak chumang pon det la ta heno lo. Hem abang chumang mi nangkechok lo chilem plak ke. Chumang mi nangkechok lo. Jok ta hem abang avedet lo. Neli seta private school pu ilom suka chothan non aphi si bang mi nangkechok lo. Mi chothai lo hem ke. Chilem plak an chon lang bang kerap atum ke-ong-ong amatsi asapso ke cholongledet lo. Chumang atum si kevangvek lo. Chumang atum si kevangvek lo. Thekdun long lo. Non ta neli hem pensi vanglo. Lapu parai nangkap kelang pulo chumang atum. Nangkira hir kedo-ong amatsi nangkapdet lo. Okay. Thekdun long pen kachinidun ke. Nelitum kephovek ke pulo hem me chotanglo ladak Rupkason Teron ahem along. Nelitum chipangrumsi untik pen rapdunlo an pemep ke pemep unchitlo. Me nangkeivek atum aphan chinine labang ke. Seta me nangkeivek ko pine Karbi atum yan ma ma dak methang rong isi ason ma mane monit thekdun long ma lason. Thekdunde. Honthe meme lason do ma? Honthe meme ke chumang atum ladak thengpi nangke-ethu pu pini. Lasi latum aphan honthe meme. Dak kephovek ahem hemphu ke. Rupkason Teron. Lason nang hem avedet pu ma laso apor. Neli bang ave neli padap, ha neli po bang Hamren dam ma chainong nangkok nanglang nangji pu ma ha dak hem pidam rong lo. Pare arloso bang ta school dam ma laso pisi yok ta hem ba avedet lo. Amat neli ke thang la chinine det dak bang pemep thai si naile naile. De hormu kanahok pinang dolo ma? Hormu nahok ke ave avelang. Ta hem abang sap. Hem la chirem plak abang me chodet la he. Labang dak tebok terai. Monit do amatsi rapdun long lo amat pamep pamep chok. Te nangli an kahonthe meme lason ke. Kahonthe meme abang la chumang atum po athe to dap ta chehang-o mati. Arjulong mai pen ta chehang-o. Samai thek thek. Non jong he nelitum theklong ta la nangli hem adung ma lo chumang atum non ta bang pharo pharo dolang. Oh, nanghang-i lo mati. Di si chumang atum vek lo lake. Ya de humni lo mati. Oh, humni lo di. Lo ha dak. Ladak pemep ko pulo hula. Chinthong hem hem ta bang ke chok. Oh, hem humni lo. Oh, hem humni lo pini se he. Oh, to. Karbi solangdo arat do-an aphan nelitum dak ahoi akesi ahin pen sitame kachesong akardom pajirlo, kardom. Pini lake soluk sodak lapen ning ke-oi alamthe dak Tapat Karbi Anglong along border pillar 1951 pen le langdam pusita kilometer nerkep lang kahelo. Sita kopi apotsi arnisi kedamtang Pijush Hazarika kevang ahut dak Khanduli along sitame 1951 a-demarcation respect thekthedetlo. Both Assam and Meghalaya a-gov sitame kedamtang 1951 a-status quo atengsi do nangji. Laso kevang ke monsam aphan kali. Lasi nelitum ahoi arat kedo-an atum sitame alanglitum aphan sodak pinremlo laso aphuthak. Lasi prapjin pen Pijush Hazarika aphan sitame regional committee pen lar serak nangji. Ahui adui ahoi kethak ke pini penap pen ke lake nangli neli pinchong un-e, lake kedamtang 1951 Gov of India atum thak-etlo. Sitame pini panga pen otlangno atum dak Karbi Anglong arlo kilometer nerkep border pillar pen nanglutsi dak itum a-Karbi ahem me nangkekai, rin nangkekai, nang atengkeng nangphri pon itum ningduklo. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta chiningrilo kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame prapjin pen dak adui ahoi along nanghumri pen ahoi arat aphan ning kethe alam pu tekang nangji lapen meeting sita nangdo nangji lapen ahoi arat aphan sitame nangchingvai nangji. Pini sitame ladak nelitum kepho akorte atum ko-an one kesung chechak nang. Lasi tongsekot pen dak nelitum temporary outpost Tapat along sitame Langlongchor along sitame dosi dak Tapat arong asor pen dak Tapat a-KSA pen lapen ahoi arat kedo-an chesongsi amei abang nelitum pemedun longlo. Lasi laso aphuthak DC aphan sitame, border magistrate aphan sitame nelitum organization do-an chesongji lapen pachiniji lapen kevangji arni jongsi monsam ave pulote viphik bu-et tame nelitum sodak pen chesongponji pusi Karbi solangdo arat aphan pachinilo, kardom. Ai, nangtum Karbi atum vangnon, nangthatpo. Nahok abang ke monit atum dak Tapat arong asor pen, dak Tapat a-KSA pen, VDP atum pen thorpak adim an langdamlo, seta alanglitum ahem abang kanahok avelang seta pu penang an cheremplak kevang na dolo, masi rong arat thurdunpak cherap chito pen ame abang pemepdun longlo, sitame amonit atum abang, hem ahemphu atum abang kaphere kathirik amat dak chedo haihedetlo, athe kedo ta risk. Lapu ahem nangkedai latum edonvet, em police un ta yo padap tondunver thekthe, lasi alanglitum ok chumpran pensi non dolo, lasi raikom saikhi atum aphan, mate district administration, SP, DC atum aphan chinilo, prapjin pen dak force nangketoi pen, kepheton thip pen, itum amonit aphan safe and secure ji aphansi choningrilo, kardom. Newly constructed, Dak an mana footage baju prekjat na. Sapu me pun heta. La ti khang choti nang ka. Kali nangli kachini ano son than than. Okay. Tapa, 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 tapa. Vang bom hapu hala, thengpi e anglong si tayo.